almal vandag gaan ek draai om my gesig maak klaar. Ons net 'n foto wat ek op die twee dan judge me. Die foto wat ek op om te kyk. Okay, dis laat my gewone sag laat ek die klammetjie nou opsit op die. Sag ek klammetjie daar. Hier. Te veel. Even though I consistent. Mooi. Kijk lekker. Klasse. Mooi voor alles. Zo laat ik het dan doen. Moet kijken voor nog iets. Steen. Maar ik weet het. Ja. Oh no, man, he tripped. Yo, I'm gonna pick up the board for Red. Yeah, I know who you are. You went to school with my older brother Davey. Crackhead Dave? Everybody on a CD. Amper alles nu nog die enetjie dan sit amper. Ja, dan sit klaar vir die dag. Môre gaan ek weer aangaan. Wat so? Ja. Mandjie. Maar dit is klaar. Wat wil ek 'n lekker dag? Of 'n lange aand, van ook as die dansiewe. Laat ek gaan net dit bale. Dit moet toe. Dan kan ek jou. Oké. Dus al mijn goedjes. Ik heb die gebruikt. Dat is lekker. Het trekt lekker. Ik heb vergeten die te gebruiken. Maar ik zal het zomaar nagebruiken met een kleine beetje tijd. Baie gaan maak. Ek het een keer gehad. Ik heb gepost. Want het was net een kleine tijd weer. Baie gaan maak. Yeah, that's what I'm here. I'm like, that's a change. How do you mean? Last in. Ja, last in touch. En dus lijkt maar goed dat ik net mijn last clubje opzet. En ik zal jullie